Lõpetades seda konverentsi, ma tahaksin naasta kõige olulisema juurde, et kristlik armastuse mõistmine põhineb sellel, et armasta Jumalat kogu oma jõust, kogu oma südamest ja ligimest nagu ise ennast. Ja need käsud on väga olulised liikumisel pühitsuse teel. Kuidas mõista esimest käsku, et see on suurim käsk? Kas see tähendab, et võib piirduda ainult selle täitmisega ja näiteks teine käsk on põhjustatud või determineeritud esimesest ja me näeme, et päris palju on tsitaate, mida me võime ka peast öelda, näiteks päästa ennast ise ja tuhanded pääsevad sinu ümber. Ja mõistetakse nii, et esimene armastuse käsk Jumala vastu, mis teostatakse just kui askeetlikus üksinduses, on ta kõige tähtsam ja siis juba teostatakse see järel alles teist käsku. Ja see on võibolla lihtsustatud aru saam. Aga kui me näeme, Saarovi Serafim läks ka kõrbe üksindusse ja palvetas üksi kivi peal väga askeetlikes ekstreemsetes tingimustes ja ta ei suhelnud maailmaga ja tuli ta sellest kõrbest tagasi inimeste sekka valgustununa ja imesid tehes ja seda mudelit rakendatakse kristliku elu puhul väga tihti, just see äraminek ja naasmine. See on väga mahukas teema ja ma ei saa seda täielikult täna avada, sest võibolla ma pole ka enda jaoks seda täielikult avanud. Kas me suudame jõuda täiusliku armastuseni? Tegus armastus ligimese suhtes, kui mõlema käsu teoks tegemine, ellu viimine. Ja me räägime, meenutame ka seda, kuidas Paisi Velichkovski, kes pani kokku vene askeesi põhiteose, kuidas elada siis kloostris, ja selle monastilise elu kirjeldus ei ole seal kirjeldatud kui eraklik elu, vaid pigem kui nagu suure kolhoosina, kus elasid inimesed eri rahvustest, nad sõid jõid ja töötasid koos. Ja kui me mõtleme püha staatuse Siloonist, siis ta sai valgustatud siis, kui ta täitis oma kuuletumist, ta teenis oma vendi söögitoas ja see kõik ei toimunud mitte maailmast eraldatuses, vaid sündmuste keskmes, teenides oma vendi. Ja nii see armastus ligimise vastu ontoloogilises mõttes tähendab seda, et inimene realiseerib selle Kristuse öeldu, kõik olgu üks nagu sina, isa, minus ja mina sinust, püha kolmainu eeskujul. Arhimandrit Sofronius Sakharov kirjutab sellest ühtsusest, kus iga üks on keskmes, kõik on tema jaoks, temale ja tema omakorda annab ennast täielikult kõigile ega ühele eraldi. Ja sellises ühises pingutuses anda ennast iga ühe hüvanguks. Selles on suur õnnistav mõju.
nende jõupingutuste ühendamine, tihe koostöö, konvergents loomingulise palangu käigus. Tsitaadi lõpp. Inimesed jagavad ühiseid väärtusi ja see on äärmiselt tähtis. Ma olen palju mõelnud ka sellest, millest rääkis meile eile Aleksandr Fedonenko. Ja see kohtumise kogemus on väga oluline. Iga kohtumine iga inimesega on tähtis. Igalt inimeselt me võime saada midagi äärmiselt tähtsat meie jaoks. Kuid selleks, et teoks teha need kaks esimest käsku, on vaja inimeste kooslust, kogudust, kus me õpime elama nende inimestega, kus me õpime näiteks elama ka oma kolleegide keskel, nende lastega koolis. Kui me oskame nendega koos elada, siis see on juba sama hea kui oskus elada koos kogu maailmaga. Ja see ei ole mitte lihtne tee. Järgmine tees on kannatuse küsimus. Kui me vaatame pühakute ja ka mitte kanoniseeritud pühakute, nagu näiteks isa Viktor, kellest me just kuulsime, kui me vaatame need tema elulugu, ta on meie kaasaegne. Ja vaadates nende elusid, eriti 20. sajandil, nendest inimestest me teame rohkem, ja me näeme, et iga inimese elus on ikkagi see kannatuse kogemus olemas. Ma tahaksin rääkida ja alustada ühest inimesest, kes mind on alati vaimustanud. See on ema Maria Skoptsova. Minu jaoks esindab ta täna meie ajal just kui mingit väga huvitavat materjali mõtiskluseks. Need, kes teda ei tunne, nendele ma räägin natuke ta elust, ta sündis Riias. Ja Galina Grigorjeva on kirjutanud suurepärase muusika pühendusega talle. Paari sõnaga siis Maria Skoptsova, kelle nimi oli Kuzmina Karavaeva. Ta oli poeet, emigreerus koos vene põgenikega revolutsiooni jalust ja võttis vastu nunna pühitsuse 32. aastal ja ta organiseeris ühe varjupaiga vene emigrantide jaoks, kes olid kaotanud töö ja kodu, kus ta neid toitis, lahendas nende muresid. Need olid inimesed, kes olid mõnikord kaotanud kogu oma sotsiaalse staatuse ja väärikuse. Ja ta suuri koonduslaagris, ema Maria, kuhu ta sattus mitte sellepärast, et ta oli juut, vaid sellepärast, et ta päästis juudi vange. Ta päästis juudi rahvusest inimesi. Ja on midagi ühist ema Maria ja püha ema Teresa vahel, sest mõlemad nägid oma teenimist selles, et teenida inimesi, kes on hüljatud inimeste poolt. Ema Teresa külastas Kalkuta vaeste rajoone ja korjas kokku haigeid, surijaid. Aga ema Maria samamoodi käis ka Pariisi äärelinnades, käis hullumajades ja korjas kokku vene emigrante, kes olid täiesti põhja käinud.
ta valmistas neile lõunaid ja toitis neid ja kui nad fašistid okupeerisid Pariisi, siis ta varjas inimesi natsi sõdurite eest ja Nina Krivosheena meenutab rääkides Emma Mariast ja räägib sellest, et Emma Maria arvas, et tuleb algul anda inimestele puhtad riided, joota ja toita neid. Ja ta küsis minult ükskord, kas minagi kuivatan nagu tema puuvilju ja juurvilju ja marju. Ta jagas mulle väga pikki instruktsiooni, kuidas ta seda teeb, soovitas, et nii tore, kui te saate ka kompoti endale talveks keeta. Ma käisin ja vaatasin, kuidas ta seda tegi. Ma kuulesin seda tavalist olmelist juttu, äkki ma tajusin, et ma räägin ühe pühakuga. See tuli mulle täiesti avastusena. Siin te näete Emma Maria tema nunariietes. Naine, kes räägib millestki väga tavalisest juur- või marjade ja puuviljade kuivatamisest ja äkki tekib olukord, kus inimene, kes teda kuulab, mõistab, et tegu on pühakuga. Ja siin ma tahaks rääkida kannatusest. Kuna ma tahtsin rääkida siin kutsumusest, siis mulle pakkus väga huvi just see Jumala teenimine ja lugedes ka Ema Teresa kirju, tekis mul mõtteid. Ja ma hakkasin huvi tundma, kas ka teistel pühakutel olnud, pühadel inimestel on olnud selliseid kutsumusi ja sellised ülesandeid ja tegutsemist. Ja Emma Maria peegeldas seda ka oma poeesias, oma luuletustes. Ta pidi matma ka oma tütre 27. aastal, ta pidi ta ümber matma ja see teistkordne oma tütre matmine tekitas temas nagu palju traagikat ja ta ütles, et ma mõistsin emaduse sügavust. Ma tulin tagasi surnuel teise inimesena. Ma nägin täiesti uut elumõtet. Ja me näeme, et isikliku kannatuse kaudu avanes talle üks uus kogemus. Ta kirjeldab seda kogemust. Ja ta väljendab seda Jumala sünnitaja kaudu. Ta kirjeldab risti ja mõõga sümbolit. Me teame, et Luuka evangeeliumis räägitakse Siimeon Jumala vastuvõtja kuulutusest, et üks kaheteraline mõõk läbistab Jumala ema südame. Ja Emma Maria kirjutab sellest kaheteralisest mõõgast. See on passiivne kaaskannatamine koos ristilöödud Kristusega. Jumala ema kaaskannatab Kristusega, ta lüüakse samamoodi risti kui ta poeg. Siin me näeme pühakuju, mis on maalitud Emma Maria ühe tikandi alusel. See ei ole säilinud, kuid suulise kirjelduse põhjal on loodud see pühakuju.
See on, siin me näeme, kuidas Jumala ema hoiab risti, kus on, millel on naelutatud Kristuslaps. Ja ikonograafiliselt see peegeldub mõtet sellest kaheteralisest mõõgast. Ja edasi ema Maria kirjutab, ma ei ole teoloog, ma ei saa arendada seda mõtet, aga ma lihtsalt siteerin, et inimeses on nii Kristuse kuju kui ka Kristuse Jumala sünnitaja kuju. Ja see inimhinge emalik loomus sunnib meid võtma vastu teisi inimesi just kui oma lapsi, neid lapsendama enesele. Ma paljudes kirjades ja tunnistustest me näeme, et need tunded olid väga reaalsed, mida ema Maria koges nende hüljatute suhtes. Ta kirjutas, et ta tahaks neid kõike kallistada, silitada pead ja anda neile süüa. See oli väga reaalne tunne. Täna me just rääkisime, kuidas koolis õpetajad, neil on nagu tung kallistada ja võtta sülle, silitada pead ja see tunne võib olla suunatud ka täiskasvanutele, sest ka neil on vaja tihti peale tunda sellist hoolitsust ja hellust. Eile ma lugesin ühte suurepärast artiklit, mille autoriks on Natalia Bolshakova. Ta on leidnud väga palju andmeid ema Maria viimastest päevadest. Ma ei saa neid ette lugedest, ma lihtsalt puhken nutma. Need, kes on lugenud ema Mariast, need teavad, et ta läks kaasikambrisse teise inimese asemel. Ja ajakirjas Christianos on kirjutatud, et viimastel päevadel oli ta nii nõrgas seisus, tal oli düsenteeria ja ta ei suutnud tegelikult ise minna kellegi asemel mitte kusagile, kuid isegi kui ka ei olnud seda viimast tegu, vaid siis ka tema lihtsalt tema olemine seal koonduslaagris ja surm on juba väga võimas tunnistus. Isegi siis, kui see kirjeldatud sõrse ei leidnud aset ja räägib tema väga suurtest kannatustest enne surma. Ja siin räägiti isa Viktori matustest, sest nagu ütleb Sofronius, kristlikult ei saa elada, kristlikult saab ainult surra. Ja see räägib tema pühadusest. Siin avaldubki selles avaldubki see inimese tee, tema suundumus. Minu seisukord on selline, et mul on täielik alistumine kannatustele. See on see, mis peab minuga juhtuma. Ja kui ma ka suren, siis ma näen selles õnnistus ülevalt. Ja ma kahetsen, et ma etsin oma vanaldase ema üksi. See on ainus, mida ma kahetsen. Ja see kannatuse vastuvõtmine ja tema kaaskannatajad rääkisid, et ta oli täiesti rahulik. Nad ei näinud ei hirmu, ei mingit lootust pääsemisele. Muidugi kusagil sisimas kõik lootsid. Ja järgmisel päeval, kui ta hukkus kaasikambris, vabastati see kooduslaager. Prantslased jõuti ära päästa. See on täiesti vapustav inimkonna ajala lehekülg ja siin me võime rääkida lõputult. Ja mina tahtsin just
rääkida siin veel kolmandast teesist. Ema Maria teoloogias oli kannatus seotud teoosisega. Ta kirjutab müstikast, mitte müstilisest suhtest Jumalaga, vaid inimesega. Ta räägib kirikust kui Jumala ihust. Ta kirjutab, et armulaua salasuses on Kristus ennast ära annud, on annud oma ihu maailmale ja on teinud inimkonna, Jumala inimkonnaks. Aktiivne armastus on seega viib meid maailma jumalikustamise juurde. Inimestega suheldes me suhtleme mitte ainult oma usukaaslastega, mitte ainult ei tegele kuuletumisega, ei harjuta, me suhtleme Kristuse endaga. Tihti ema Mariat ka kritiseeritakse tema väga mitte traditsioonilise arusaama pärast nagu nunna elukohta, kuid ma näen siin väga palju paralleele ka traditsiooniliste autorite juures, nagu näiteks Ignati Brenčaninov, kes kirjutab sureme, kuid teenime oma ligimest. See uut moodi armastus oma ligimise vastu, mis ei ole sentimentaalne, mis ei räägi sellest, et me kõik peaksime olema kuidagi heatise teenedise vastu, vaid see, mida ema Maria nimetab müstiliseks, see on kenootiline teenimine, ligimise teenimine, milles me näeme ka Jumala ilmumist. Ja tõlgendades nii teist käsku, me näeme, et me ei saa jagada ligimest rahvuse elukutse millegi mingi muu põhimõtte alusel, vaid ainult peame toetama esimesele käsule. Ja teine näide, mida ma tahaks käsitleda, on üks inimene, kes mitte kunagi ei kohtunud ema Mariaga, see on preester Luka Voinov Jasenevski, ta oli üks ebatavaline inimene, ta oli üks kuulus kirurg ja samal ajal oli ta ka piiskop. Ta ei loobunud kunagi oma arstlikust praktikast, ka siis, kui temast sai vaimulik. Oli väga huvitav lugeda tema biograafiat, kus kirjeldati, kuidas temast sai arst. Tema isa oli katoliiklane, ema õigeusklik. Ta oli väga andekas kunstide vallas. Oli väga loominguline inimene ja ta hakkas maalima. Kui ta loobus sellest kunstniku karjäärist, sest evangeeliumis sõnad, nagu ta ise ütles, siis tal anti kooli lõpus evangeelium, see oli selline gümnaasiumi traditsioon ja need evangeeliumis sõnad, lõikust on palju, aga tegijaid on vaja, need läksid talle hinge ja tal tekis tunne, et ta tahab teha mingit lihtsad ja kasulikku tööd. Ja tale, tegelikult talle need loodusteadused olid ebameeldivad ja siiski ta astus arstiteaduskonda. Teadlikult olles valinud just nii-öelda kõige lihtsama tee, kuidas ta saaks
aidata oma ligimest. Siis ta töötas haavatutega Vene-Jaapani sõjal, siis Tashkendi hospitalis, kus ta opereeris. Temast sai professor. Ta demonstreeris ka alati oma usku, ta alati palvetas enne operatsiooni alustamist, ta külastas ka pühakodasid, siis saab temast munkpreester, ta paneb selge rassa ristiga kaelas. Ja kuna ta naine suri, jätis ta, jäi temast maha 4 last. Ja tal ei olnud mingid takistusi selleks, et temast saaks piiskop. Alguses siis temast sai munk ja siis piiskop. See kõik toimus väga kiiresti. Ja kohe, kui ta saab piiskopiks, algavad siis arreteerimised ja väljasaatmised. Ja ta veedab palju aastaid väljasaadetuna ja vanglates. Tulles kord tagasi, kord jälle sisse sattudes ja väga karmides tingimustes polaarjoone taga. Ja ta lõpetab seal ka oma teaduslikud teaduslikud tööd. Ta on kirjutanud raamatu mädasest kirurgiast. Ta ravib kõiki, isegi neid miilitseid, kes teda valvasid. Ja sõja ajal siis kui kiriku ja riigi vahelised suhted läksid veidi paremaks, jätkas ta oma ka piiskopliku tegevust Krimmi piiskopkonnas, kus ta teenib erinevates pühakodades. Siin on ta fotol oma hospitalis, siin on koguduse liikmete keskelt ta ühendas need mõlemad rollid, oli piiskop ja oli kirurg. Inimesed usaldasid ja armastasid teda ja aktsepteerisid tema usku. Kuid oli ka väga huvitav tõdeda, et omamata teoloogilist haridust kirjutas ta ka jutlusi ja apologeetilisi kirjatükke, mida siis mitte ametlikult avaldati. Ta üritas ühendada usu ja teaduse ja kirjutas sellest, kuidas teadus kinnitab mitmesuguseid usulisi tõekspidamisi. Ta kirjutab ka südamest, mis on kõigi tunnete ja vaimuelu keskuseks või keskmeks. Ta toob näiteid oma kirurgi tegevusest ja räägib haavatudest, kelle aju oli küll saanud kannatada, aga ta räägib sellest, et siiski süda toimis mis, ja see on ka inimese nagu vaimu asumise koht. Nüüd on olnud üks dokument, kus kirjutatakse, et on elukutseid, mis ei sobi ühendatuna vaimuliku kutsumusega. Ja on ka mainitud siin, et kirurgi töö ei ole ka kooskõlas kiriklike kaanonitega. Ja ma arvan, et see meie juhtum on siin võib-olla erandiks. Aga need kaks inimest, ema Maria ja Lukas, näitab, et ka õigeusus on siiski olemas see ligimise armastuse käsu täitmine sellisel kujul, niivõrd kõrgel tasemel. Ja see on meile ülimalt tähtis toetuda nendele näidetele ja pidada neid silmas, sest need räägivad meile rohkem mõnikord kui
ja me peame mõistma, et igal inimesel on oma pühitsuse tee. Ja selleks teeks ongi armastus. Ja ma räägiks veel kord, loeks ette Püha Siloni sõnad ja see oleks heaks lõpetuseks. Need on lihtsad sõnad. Isa Andrew kirjutas oma raamatus, et just need sõnad omavad suurt teoloogilist sügavust. Mida suurem on armastus, seda suurem on hingeskannatus. Mida täielikum on armastus, seda täielikum on tundmine. Mida kuumem on armastus, seda palavam on palve. Mida täielikum on armastus, seda püham on elu. Ma ei taha rohkem midagi lisada nendele sõnadele. Kui teil on küsimusi, siis ma olen valmis vastama.